Atvinnuleysi í kjölfar heimsfaraldurs hefur komið hvað verst niður á fólki af erlendum uppruna sem hinga kom á tímum mikils hagvaxtar og uppgangs í ferðaþjónustu og mættu gríðalegri eftirspurn eftir vinnuafli. Staðan allra verst á Suðurnesjum. Þar búa hlutfallslega flestir innflytjendur á landinu og hafa gert ára bil. Meðal annars vegna nálega við flugvöllin og bláa lónið og því hefur þar verið næga vinnuð að fá. Nú öldin önnur. Á meðan almennt atvinnuleysi á Íslandi tæplega 12%, það 26% á Suðurnesjunum og þar af eru rúmlega 1700 innflytjendur án atvinnu. En hvernig gengur þessum einstaklingum að draga fram lífið á grunn atvinnuleysisbótum? Upphæð sem við flest ættum erfitt með að lifa á, þrátt fyrir það bakland sem all flest okkar innfæddra búum við. Ástandið náttúrulega ekki gott. Það mikill fjöldi sem án vinnu og mikill fjöldi sem að væntanlega að klára bótarétt og þá færast yfir á sveitafélögin eða eitthvað annað og kannski ekkit rosalega bjart framhundan svona næstu vikurnar, maður sér ekki mikla breytingu en vonandi fer þó að byrta yfir og bólusetningar á fullt og ferðamennir að koma. Er hægt að tala neyðar ástand í einhvernig tilfellum? Já, ég held að sé alveg óhætt að segja það ef að tala að sé 29% atvinnu færa manna á svæðinu atvinnulausir að þá það mjög stór hópur og sérstaklega með tilliti til þess að fólk að klára réttin sinn og á þau jafnvel engan rétt eða lítinn rétt að þá vissulega mætti segja það að það sé komið neðar ástand. Óttastu langtíma afleiðingar fyrir fólk? Já, ég geri það vegna þess að þó svo að atvinnulífi fari í gang þá er þetta ekki fara að gerast þannig að þetta stökkvi bara stað og allir mæti vinnuna sína fyrsta júni eða eitthvað slíkt. Þetta tekur tíma og ég held að margir séu ekki undir það búnir. Fólk bara að bíða eftir allt fara í gang og bara allir fara að vinna aftur og í ljósi þess að margir eru að ljúka bóta rétti eða eiga lítið eftir að þá eru það ennþá stærri hópur sem eru að detta af atvinnuleysisbótum og svo má náttúrulega ekki gleyma því að það stór hópur sem eru búin að vera atvinnuleys lengi og það orðin langtíma atvinnuleys og því lengur sem þú ert án vinnu þeim líklega ertu til þess að eiga erfiðara með að fá vinnu eða vera bara hæfur til vinnu. Þannig að það ekkit ólíklegt að afleiðingarnar af langtíma atvinnuleysinu verði slæmar og við verðum lengi að vinna okkur út úr því. How has your life changed after you became unemployed? Najgorsza była monotonia, brak motywacji. Przyjechałam tutaj do pracy, nie korzystać z zasiłków, nie siedzieć w domu. No jest ciężko mimo wszystko jeszcze izolacja spowodowana wirusem. Nie można wyjść, nie można się spotkać. Kursy także są tylko online, więc jesteśmy zmuszeni do siedzenia w domu. Jest po prostu ciężko. What is the most difficult thing about being unemployed? Najgorsze jest chyba ograniczony budżet. Jesteśmy w sumie zmuszeni do ograniczenia naszych wydatków do minimum, do opłat, jedzenie, które jest stosunkowo drogie. Mimo, że zasiłek został podwyższony, ceny również wzrastają i jest trudno. If you think about the unemployed people in the area, how do they manage? How do they do it? Myślę, że źle. Najgorszy jest stan psychiczny, jak wykazują również badania. No niestety stan psychiczny obcokrajowców jest gorszy od Islandczyków. Do people, for example, work under the table? Myślę, że ludzie chwytają się różnych zajęć dodatkowych, po prostu aby przeżyć. Minimum, które można dorobić do zasiłku jest zbyt niskie, więc myślę, że tak. Do you feel like Polish people help each other? Tak, oczywiście. Zauważyłam kilka nawet postów na Facebooku, gdzie ludzie oczekują bardzo długo na zatwierdzenie zasiłku, nawet po kilka miesięcy. I po prostu jest zapytanie o pomoc, o jedzenie. I ludzie bardzo chętnie i bardzo szybko pomagają.